هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D sɩnga d karengã ne Wẽnnaam yʋʋre, d kod sõngre la d kod segl sõng ne Wẽnnaam yʋʋra. Pẽgda Wẽnnaam naab sẽn sõm ne pẽgr wakat fãa gilli. D kota Wẽnnaam sõngre, kota la kãndgre, kota la gũudum yi wẽng buudã fãa gill kɛp wa d sẽn leb n kota gũudum yi meneng buud fãa gilli. D tabenda d sũur ne hakɩk maan kaseto tɩ Wẽnd la soab sẽn tũud n tɩlg. Soab sẽn tũud n tɩlg ka be rẽnda Wẽnnaam. Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnnaam pa tar lagm n taar me pa sõm ne Wẽnnaam ye. D leb n tabda d sũur wã ne hakɩk maan kaset tɩ Mohamad alayhi salatu wasalam yaa Wẽnnaam yem sõngo la yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma. D kot Wẽnnaam t'a pʋʋs la a tɩlg nabiyaamã ne a zak rãmb la a sahabse la ned wa ned sẽn wa n pʋg bãmba ne malgre la wẽn-zoɛɛga hal n na n tʋg n tãage alkiyom daar sẽn yaa tʋʋm dolem daara. To fãa gil kɛb loogr poorẽ d ninga taab sallem yaa lislaoongã pʋʋsem. D kota Wẽnnaam tɩlgre la d kõt Wẽnnaam yolsgo la d kõt Wẽnnaam albarka. Rel Wẽnnaam le maand la segl sõng rũndã yaa adb daare n zems ne nabiyaamã hira yʋʋm tuunda koba naase la 43 n ya Zulhijja wa kiuugã ra sẽn 15 daare n zems ne Nabi Isa rogmã yʋʋm tusa yi la yʋʋm 31 n yaa d sẽn be kiu ninga uta kiuugã rasmã naas n daare tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zĩnig laafɩ la a yik n laafɩ. Le kõta Wẽnnaam nafa la yõod sẽn yaa berre ne bũmb ning fãa gil kɛp tõnd me sẽn na n dɩk n kõ taab wakat bilfã pʋgẽ. Rell ãrb sẽn da looge d rag n yãlsa baab zugu, baab sẽn da wa n kõt vẽenem ne zoe n põs taab la zoe n deng taaba Wẽnnaam dĩinã tʋʋmã wɛɛngẽ saglame tɩ d zoe n põs taab be wa tʋg n baas ne baab ning sẽn gome Wẽnnaam sẽn lok ned arzɛka t'a leb yaa bark pʋʋsd ne Wẽnnaam. Yẽ la Wẽnd sẽn kõ ned arzɛka t'a kẽt Wẽnnaam hakɛ wa arzɛka pʋgẽ la a yãkd arzɛka n baood tõkre yẽ ne Wẽnnaam sʋka la a baood yel-sõmd yẽ ne Wẽnnaam sʋka. Ned yã wã la n boond tɩ alganiyu ashakiru, ned sẽn yaa ra-kãare la yaa bark pʋʋsda. Rel d wa n baasa ne hadis ninga makram sẽn wa yik n kẽng Wẽnd tɩ tʋʋm ninga alayhi salatu wasalam tɩ rakã pa looga ne yel-sõm bɛda gilli ne sẽn miki tɩ dĩinã tʋʋm ninga sẽn yaa wala pʋʋsga la n-loeere la zẽng sẽn pa rẽ rakã pa naada bãmba tɩ b tʋm tʋʋm kãnga. Rakã pa leb n welgame n tar tʋʋma tɩ f sẽn tʋmdẽ n yaa wala arzɛka tʋʋma tɩ bãmb tarsa yaool n pa tar tõogo n tõe n tʋm tʋʋm kãensã ye. Ne rakã pa naaga bãmb tʋʋma taabã pʋgẽ arzɛka pʋgẽ tɩ b tʋg n yiis bãmba be tɩ Wẽnnaam tɩ n tɩ wilgba pʋʋsg fãa gil kɛb loogr poorẽ bɩ maan subhanallah 63, alhamdulillah 63, allahu akbar 63. Bãmb me sã n tʋm woto bãmb me na n paama yel-sõm bɛda. Hal n tog n tõg neb sẽn na wa bãmb loogr poore tɩ ra kã pa le wa bãng yẽende naage tɩ b le kẽng wẽnd tɩ tʋʋm nengẽ tɩ wẽnd tɩ tʋʋm yeele paam tɩ Wẽnnaam lok fo arzɛka maan f segl sõng n kõ f laafɩ tɩ f yãs ne pʋʋsg la loe la giim la zẽng sẽn pa rẽ tɩ karsame sẽn le tʋm tʋʋm ninga sẽn yaa dĩinã tʋʋma tɩ f le naag be yaa Wẽnnaam yɩɩdlem yaa Wẽnnaam segl sõng t'a yãka yemba sãnda maan segl sõngo fo me sã wa pa yãs mengã pʋgẽ ra sãam f sũur ye tɩ Wẽnnaam maanam tɩ ãdem bii fo me sẽn wa n be alhaal ning fãa bee tʋʋm fo me sẽn tɩ n tʋm n paam d sõm bɛd Wẽnnaam dĩinã pʋgã relle d ra kõ taab vẽenem ne nafa ning n be hadiisã pʋgẽ la wẽemã sẽn kõ vẽenem ning hadiisã zugu fo zĩig ninga sẽn da pa baas n na n baase la d yaool n long ne baab ning sẽn pʋgda wã yaa sẽn yet tɩ pʋʋsg fãa loogr poore bɩ maan subhanallah 63, alhamdulillah 63, allahu akbar 63. Yã wã yaa nabiyaamã sũnna alayhi salatu wasalam tɩ sũnd kãngã nebã yaa kõbga yi rũndã zamaana tõnd be zãman ninga neb sãn da kell n yãlsa sũnna zugu la pa yãls n na n tʋma ye tɩ sũnna rat n yeebe tɩ yãmb na n tɩ mik tɩ misa wa sãnda limama sã n ning sallem woto bala fo pa mi nebã alhaala sẽn dat n gɛɛla soabe ya wala yaa ned n be misrã pʋgẽ n digd nebã tɩ b yɩ misẽ wã limama n ning sallem bala nebã yaa wilgr ned ning n na yãnes nebã soka maan subhanallah 63, alhamdulillah 63, allahu akbar 63 fo mikdame tɩ lebga yembr yembre yaa sɩ tɩ yaa ãdem-biigã pʋʋsg sã n ning sallem dĩinã kõosg ned fãa tõe n yik n dãmba sẽn na n dãmb ninsaal me pa wakat fãa la bo tar sẽka n tõe tɩ pʋʋsg fãa sẽn ning sallem be ket n zĩig ye la pa wakat fãa me la ãdem-biig pa tar sẽk wa bala sã n mi tɩ Wẽnnaam tũudmã zugu tõnd pa tol n tar sẽk n tõe n zĩnd n tẽ Wẽnnaam yel baa yaa bilfu tũudmã wat n lebga wa tʋʋm yãmb sẽn tʋʋm bal tɩ yaa aada la a noosmã menga tõnd pa na wʋm võorã kɔa rel kɩtame tɩ wã yaa kõbga ye sẽn be zãma wã pʋgẽ tɩ yella zenɛsã rũn-kãngã n yãgdb zamaane tɩ limam sãn ning sallem nebã yãgdem rẽnd yã wã yaa tudgri leb yaa nabiyaamã sũnna me basb la woto yel-sõm bɛd-bɛdame n tog yella fo me Wẽnd sẽn bʋ tɩ f pa tar arzɛka n na n tʋm wa sãra la yãk zaka sõng neb la sõng miskin la kɩɩbse rel fo me sẽn tõe n tʋm tʋʋm bɛda n tõog n paam yel-sõm bɛd ning arzɛgsã rãmb sẽn tʋmda ya tʋʋm kãensã ne a taaba fo me ned pãngã pʋgẽ fo na n wa mik fo pa tʋmda fo da me nina meng yaa ra kãag tɩ Wẽnnaam loka arzɛka ne rẽ fãa a na yɩ wa misrẽ wã n deng salsa be maan nafɩla ka re yɩ zĩnd n gũ pʋʋsga n pʋʋs sall zĩnd maan zikra yãmb talsã yãmb wa yaoolem yãmb leb n loog n bas ra kãara t'a ket n zĩ be ges yella mosã wa sã n pa na n paam gill yaa bɩ ra kong gilme wa wala sẽn pa paam gilli pa kongd gilme moor tɩ fo sã n pa na n paam gilli bɩ paam bũmb kɔa la fo me ra yaa minim f mengã woto lilaam sã n minim limam ning sallem bãn fo yik n tar loore fo sã n minim f mengã yã wã fo mengã wat n geta pʋʋsg poorẽ zĩnd maan zikra meng tɩ yaa tã pɛgdg ne fo yĩngã meng wat n tõmsdame kɔa sã n ning sallem fo pa yik menga namsda fo wala ned yel wẽng pas na minime a yaa sɩf n pa sɩf sõngo lilaam pa segd minimã meng ne yã wã wakat fãa ning sallem bala yãmb loogẽ bala la yã wã yaa tudgri sẽn pa zemse a gurupã yeela woto paasd yiibu neb sãn da basa sũn-kãngã la b wa ne sũn-kãngã zĩigẽ wã bɩdga yɛla wala fatiya na ta man fatiya pʋʋsg loogr poore yãmb mim tɩ pʋʋsg sãn ning sallem yaa zikr n be be nabiya sallam da maande astaghfirullah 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 naorata اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد يا ما يا ذكر النبي عند ماندي لا وانا سبحان الله بيتلاتا واهن تقتلوا مباهدي نبي أموتني ولا ذكر سنة غودم غودم آية كرمو واحد الكرسي دمبا كل الله رانينغا ذكر دمين بهم بان النبي صلى الله عليه وسلم yã fãa pa tõe n maan n sa wa nabiyaam da maan zikr dãmb nins pʋʋsgã poorẽ wã lislaam meng pa tõe n maana n sa ye fo me yãk sãnda n maane la f bas sãnda daa ning yãk fo n bas rãmbã la yaa woto bal kɔa pa tõe n maan gil meng wa la yẽ meng baa ye tõnd pa maane astagfirullah naoora tãabã menga allahuma anta salama n yeel yã wã bal n kẽnga tõnd pa maan yã wã ye ning salma tɩ fo na n wẽ astagfirullah naoora tã اللهم انت السلام منك فهنا بيان فوقين نم بسين سبحان الله وا لفظ يتمون يتمان فاتيا فمن نم بس نم سبحان الله وده ذكر كاين سمين وتوا اللهم انت السلام منك السلام اللهم لا مانع لما اعطيت ولم نيوات تشكا فنم بتون ساين وي تبيتو مان فاتيا تيام زيموها بفاتيا وين سيكتني بفانا ان سيكا فرما انا منتك بيستاو نيلا فو يانس بوتو فرما انا بام بيو نان يانسام fo maan pa fo maan n tɩk n fãa yãgemem baa fo pa rat n maan fatiya wa. Bala yãmb la me tɩ tõnd dĩinã ka wa nebã zoeta taab wɛ. Bala maana woto nina tõe n zĩig meng t'a sũurã pa noom wɛ. Tɩ ge mam nan sɩgem sõma nan pa baa tɩ yãmb zoe n maan. Tõnd me yeela taab ka wakat fãa, rabeem pa tɩ yɩ sũn-moor ye. Fo sã n yaa sũn-moor, rẽnda f yãk rabeem nan bas la yɩ sũ-keelem soaba. Yel ning n pa zems ne fo dĩinã, baa yaa fo ba raoka meng n dat n kẽ foogã pʋgẽ, fo segd n tara liberté n tõe n tõdge. Fo lɩ-laoongã sãn nan zems, ay tõnd zota limam yaa maan la yɩ n tar limamã, limam dãmb meng yella waa. Bon, yã wã pa dĩin wɛ, dĩinã mengã yã n maan limam pʋ-peelem. Tõnd ma-biiga n ta misrẽ n pʋʋs yaa tɩ be tɩ b ning Fatiha t'a maan Fatiha kɔa, t'a yetɩ b maan tɩ yaa sõma, la yetɩ yẽ pa maan Fatiha tɩ yã wahaaba. A yɛla tɩ mam pa maan Fatima yaa wahaaba, la neb nins yetã maan Fatiha me miime t'a pa maan ye. Yaa pʋ-toog bal kɔa, la paam tɩ yetɩ yãmb tɩ pa maanda wa ye rũndã yẽnda maana. Bon, lislaam pa segd pɔgd woto wɛ. Akallu shay fo me tõe n yeelame ad mam subhanallah wa yaa m nan basa ye, yãmb sẽn sa wa yaa maane Fatiha, mam nan basa ye, m na n baasam nam yaool wa pa yɩl woto wɛ. Donc nabiya salam wa ne a soaba, tõnd pa tõog n maan ye. Tõnd mengã sẽn tagsa soab tɩ yaa tõnd tags yõor yam leoog n wa ne wã, tõnd sẽn tagsã tɩ yẽ la sõma wã, tõnd dɩka yẽ mosã n lʋɩs nabiyaam neng n ta woto. Had fo sã n pʋʋs misẽ ninga Fatiha wã sãn pa maan menga, yaa wa pʋʋsgã meng sãamame. Sã n wa zaba tɩ nebã looda toor-toorle, pa subhanallah wa n pa maana dɛ, tɩ b pa zĩnd n deegd Fatiha ye. Sãn yã fo tɩ fo yikd n loog, fo sã yaa ned n be misrã ning n pʋʋsdẽ, pʋʋsg fãa tɩ fo yik n loog n paam deegd Fatiha, fo yaa wahaaba. Ned nabiyaam meng yaa wahaaba wa. Yãmb na wa nek dĩinã yɛla fãa yaa n kõ wahaabsã, la yãmb yaa n pa vɩʋʋgo. Bũmb fãa bili fãa yaa wahaabendo. Yãmb tɩ lg n dɩk fãa n kõ wahaabsã, la yãmb lebg zaalem haka zaa woto bala. Nabiyaam pa maana la yãmb me dẽ pa maana Fatiha tɩ yaa wahaabd la. Yãmb sã yaa wahaabd yaa rẽ ned na n yeel wɛ, bala dĩinã la woto la. Rẽ lis-laoongã pʋga, yãmb me yaa na kẽnd yaa tudgri ne wala yãmb wa bas nabiyaam sũnna, nabiyaam sagl la yãmb mengã wa yãmb tagsa, tɩ yãmb tagsa menga yẽ yella pãng nebã nengẽ, a yɩɩda nabiyaamã nengẽ alayhi salatu wasalam. Rẽnd yã wã yaa tudgri la a ning tɩ b zĩnd n kõ yõkre wala sã zũma ke tɩ beoogo tɩ b yõ kul wala piila yembr la ne laafɩ kʋrɛs tãab tãab la kul wala na wa yel yaal kãensã yaa. Est ce que pʋʋsg poorẽ ne kul wala piila a yãa taab yɛ? Pʋʋsɩ la imaan zigr la yik n menem n kẽngẽ tʋʋma la ya wa n zĩ be n kõt yõkr la yel yaad woto lilaafɩ Quraish tɩ yãmb sãn maan woto tɩ rɩɩb n paamde. Est ce que nabiya sallam lilaafɩ Quraish pa sig n kõ wẽnd tʋʋm la? Yãmb n mimi lilaafɩ Quraish kareng piila yen t'a wẽnd tʋʋma la b sika n kõ wẽnd tʋʋm pa bãng lilaafɩ Quraish rɩɩb zĩig n tõog n wilg sahaba tɩ b paam rɩɩbe t'a juda biib rãmb la be yaa talg sẽn pa tar zĩig sẽn gã ye. Tõnd goma ne fãa ka Abu Hurɛra rãmba tɩ lilaafɩ Quraish ra be be tɩ b karemda. Yãmb n wa n zĩ rũn-kãngã n tõe n yã lilaafɩ Quraish t'a yaa rɩɩb sore tɩ la ned sãn karema piila woto t'a paamda rɩɩbo, tɩ yãmb limaamã meng zĩig pa tar debe sãn pa ned n ki tɩ yãmb paam kobisi. Yã wã na yɩ dĩinã pa dĩin wɛ. La mosã wã poorẽ dãmbã sãn pa pʋ-peelem dãmb yaa maa bɩ yaa rabeem sẽn sabl yaa. Ned wat n vɩʋ yãmb woto bala, n vɩʋ yãmb yʋʋm ka tɛk woto zaalmã zug bala tɩ yãmb pʋgd bal kɔa. Ãdem-biig me pa segd yɩ woto wɛ, b sã n mi tɩ pa na n zems yaa baoos meng bal kɔa. Rẽnd tõnd dat n kõ vẽenemã yɛl nins n maan pʋʋsga poora yaa yɛla yi n pa zemsdẽ ye. Wala bãmba rãmba bãmb meng pa tar sẽka zĩig maan subhanallah laar fãa b sãn ning salem bãmb yikdem yẽ yaa sẽn pa zems, yẽ nabiyaam sũnna basg la yẽ são lebg n dɩk sũnna zĩigẽ wa ne bɩdga wã tɩ log n saa yik n looga wɛ. Yẽ são yãmb bas n na n wa ne bɩdga, nabiyaam pa maana soaba tɩ yãmb wub nebã ne rẽ tɩ nebã meng pa le mii tɩ pʋʋsg poorẽ menga subhanallah goam n gom be. Nebã sẽn mi pʋʋsg sãn ning sallem yaa b zĩnd n yõkre wala zũma da ke tɩ beoog yõkra yaa yii yɛ. Nabiyaam salam pa wilgi, sahaba ba ye pa wilgi, bõ tõnd bal n gaam taab bal kɔa zũma ke tɩ beoog tɩ b yõke tɩ b kõ zikre. Nabiyaam pa maan yã wã la moor ning sẽn wa ne yã wã me yãmb sãn soka ka fo a sẽn tõe bũmb yaa kao fitna bala. Yãmb sãn soka n ges yãmb sẽn maan yel ninga dalil beeme yaa fitna, a dalil yaa fitna, a dalil yaa tɩ fo woto pa tar zogdo pa yã wubri neb sẽn pa zot nifu, a dalil tɛk bal la woto. Ãmba tõog n wa ne ayr maa hadis ka be rẽnd wakat taame tɩ tõnd segd n bas yel zaala pipi, wakat taame tɩ d segd n bas zot ned nis bal ziri wa zug n pɔgda zoe ne fĩnga lislaam segd yẽ zoe zãagã yã wã. Fo sã n na n ket n be niveau kãngã fãa fo dĩinã pa tõe n malg zĩig baa ye. Rel yaa wa yaa nekr bilfu hadisa zulud n dat n nek taaba rela hadis kãngã me wa n kõ baaba noore baab kãng saame rẽnd rũndã wẽnd sakr poore rigda baa pisoobe la a nu-zĩige baab yetɩ baabu zikri almauti wa qisari lamali, baabu zikri almauti wa qisari lamali. Rel yã wã yaa baabe mora yeelame yã wã yaa baab sẽn na n gome kũumã yelle. Wala baab sẽn na n gom kũum yelle wa qisar l amali la ãdem-biiga koeega saagra saara koeegre la saagda dat n me etaase saagra koeegrã maana yaa dũni wã yɛla kɔa pa dĩinã yɛla ye wala ãdem-biig saagde yel-sõmã tʋʋm pʋgẽ saagd n dat Wẽnnaam sẽn tar ne ning yel-sõmẽ wã fo tʋm sõng n tar saagre la tar yã-beedo tɩ Wẽnnaam kõ yel-sõm bɛda Wẽnnaam lok fo arzẽna wala lislaam na n zĩig saagd arzẽna saagra yẽ yaa zĩig yẽ yaa sõma lislaam zĩig saagd yel-sõm paango yẽ yaa sõma bala fo saag kãngã n sõngd fo nid bãng ne wẽn tũudum la sẽn gom ka wã yaa bõe dũni wã fo saara fãa yaa dũni wã etaas rãmbã yelle zag neeba mobila wã yelle fu neeba yelle naood neeba yelle pʋg neeba yelle fo dũni wã saara fãa naamã yelle taoora yelle zugunda baooba la yʋ-baoora yɛla fo dũni wã saara fãa yel-kãensa ãdem-biig sã n wɩsa saagr fãa a dĩn pa tõe n maneg ye ayo ãdem-biig sã n wɩsa saagre fo magba y mag bɛda yʋʋm pii yella fo magda yʋʋma nu yɛla yʋʋma yoob yɛla la fo zĩig magda tɩ fo magba fãa lebg rẽ fo tũudmã pa tõe n maneg ye ned meng sã n gom kũum yel fo taoore la sõsga sẽn yãnesde bala neb n be bãmb sã n wa zĩig sõsda yãmb sã wa gom kũum yel be la b na n yel fo tɩ fo sã n pa tar goamã tʋʋr na n gom tɩ pa kũumã n be yik n looge bala kũumã pa be bãmb programmã pʋgẽ ye wala kũumã bãmb yãka la bãmb programmã pʋgẽ bala ba nebã zĩig gom wa yʋʋm pii yɛl yaa yʋʋma nu yɛl la b gom avenir yɛl yaa tɩ fo wa zĩ ne bãmb n gom kũum goamã bãmba getame tɩ fo menga yaa wa fo rat n kʋʋ bãmb bal kɔa bane alors que yã wã yaa lislaam sã n wa saaga dũni yɛl wɩsg woto fãa sãmba gũsã tũudmã pa na manega rela mora welg baabe n na wa ne aya dãmb sãnda la hadiis dãmb sãnda n kõt vẽenem ne dũni wã menga sẽn yaa soab kɔa la laasrã me yella sẽn yaa soaba la ãdem-biis sẽn sogd n koeege segd n koeege a saagrã ne la a yeel yaa baabu zikri l mauti yã wã yaa baabe bãngr rag noore yẽ sẽn na n tẽeg kũum yella pʋgẽ wa qisar l amali la a leb n tẽege wilg lislaamba tɩ b koeeg b saagrã ne dũni wã yɛla ne loogr poorẽ mora wa ne IRPP sẽn be alqur'ana pʋgẽ sɩnga ne kũum goam tõnd n pa rata soab n wʋma Wẽnnaam yeel surato Ali Imran pʋgẽ aya 14. Wẽnnaam yeelame kullu nafsin zaiqatul maut kullu nafsin yõor fãa kullu wa zĩ-kãngã li ifadati l umum pa welg ye sẽn yaa yõor sẽn vʋʋsd buudã fãa a yaa ninsaal wo a pa ninsaal wo a yaa zĩn wo ya werũng wo sẽn yaa bũmb sẽn yetɩ vʋʋsdame fãa yil kɛp la Wẽnd sẽn gom ka wa pa ninsaal bal dɛ zaiqatul maut kũum na n lemba kũum yõor fãa yaa kũum lemda a tɩ zaika mazak lemgo ned pa be n pa na n sãnd kũumã yelle bala kũum tara mazak tɩ zaika kũum tara mazak bɩ kũum tara tagmase t'a sã n wa fo zugu fo menga mimba tɩ yaa kũum tagmas la woto pa yetɩ yaa yel sẽn na n ling wã a sã n wa ta fo zugu n ling n kẽ la yõora yiiba fo menga a tara sãntima fo sẽn sãntde yẽ la boond tɩ mazake wala fo sẽn na n lem bũmb n wʋmda võora mi tɩ fo lemda soaba a tara noosem maa yaa toogo maa yaa tɩɩsenga kũum me tara boto kɔa t'a sã n wa ned fãa zug bala fo menga mimba tɩ yaa kũum la sẽn wa woto la Wẽnnaam yeel yaa yõor fãa yel kɛpe a na n lemba kũum a rata pa rata ya boto Wẽnd me sẽn gomda Wẽnd pa gom nebã tʋlsem yel be Wẽnd pa gom yãmb datame ne pagd Wẽnd yeelame tɩ yaa tɩla yaa woto Wẽnd menga n gãlg boto t'a yaool yeel mosã kũumã loogr poor mosã wa innama la bãngẽ tɩ m togs tɩ kũumã loogr poorẽ yuwaffawna b na n wa pidsame ujurakum yãmb ke wa n kõ yãmba yawma alqiyama alkiyom daare ned fãa sẽn tʋm bũmb ning n ki alkiyom daare Wẽnnaam na n geela a sẽn tʋma fãa gil kɛp tɩ yaa tʋʋm sõnga keo ning sẽn sõm ne tɩ Wẽnnaam yaoa sã n leb yaa wẽengme n sõm ne fo tɩ Wẽnnaam kẽng ne fo be tɩ Wẽnnaam yeele fa man la ned woo ned mosã Wẽnnaam sẽn wa yik nebã alkiyom daare ned sẽn wa zĩnd pʋgẽ zos-zɩsa hay tɩ Wẽnnaam zãaga la Wẽnnaam tɩlga anin naar yi bugmã kõom faqad wa udkhila aljanna la b kẽesa arzẽna faqad sɩlla hakɩɩka faaza yẽ soab paama pʋɩɩre yẽ soab paama pʋɩɩre paama paam sẽn yaa bedre bala ãdem-biis sẽn tũud Wẽnd n data yaa arzẽna a sẽn leb n zot n zãagd n da pa rata yaa bugmã rel ãdem-biiga Wẽnd sã n tʋg n tɩlg kẽesa arzẽn yẽ la a sẽn data la Wẽnnaam tɩlga yi bugum kõom yẽ me la a sẽn pa rata yẽ soab paama tɩlgre yẽ la fakad faaza sɩlla hakɩɩka soab tɩlgame soab paam pʋɩɩr sẽn yaa bedre Wẽnnaam tɩ wa mal hayatu dunya la bãnga tɩ yãn dũni wã vɩɩm pa yɩ illa mataa rel lamba t'a yaa wʋm noogo alghurur yaa belg m meng wʋm noog zĩiga. Dẽn ãn dũni wã yɛla wʋm noogã maana dũni wã pʋgẽ teeda ro neeba yaa noosẽm n be be wa. Fo sãn paam ro-sõng n gãe zag-sõng yaa yã wã yaa mataage. Sã n paam mobil sõng n kẽne yaa mataag la woto. Fo sã n paam monta sõng yaa mataag. Fo sã n paam rɩ-sõm sẽn dɩtẽ yaa mataage. Fu-sõm sẽn yeenne n tar laafɩ paam naam paam zugundu paam yʋʋre wã fãa yaa dũni mataag wa. La Wẽnnaam yeelame yaa gʋrʋʋre. Gʋrʋʋr maana bõe? Yaa belgre, yaa sẽn dat n belg foo kɔa. Bala pa yell sẽn baasde yel wo yel me sẽn pa baasdã sa baa fo wogla pʋgẽ a yõoda pa wa wee pa ne yeela yel wo yel fo sẽn pa na n baasã pʋgẽ baa fo wogla pʋgẽ pa tar yõode n kɩ tɩ Wẽnnaam yeel bal koɛ-koɛ bala dũni wã a yaa wʋm noog zĩiga sã la yaa belg n meng wʋm noog ka pa wʋm noog sẽn duumdi pa wʋm noog sẽn na n kẽng taoore na wa saam sãn same sa fo ra pa mi tɩ zaame fo ra wʋma noogo wa ned sãn yaa ra-kãagr yaa n wẽ baa yaa yʋʋm koabga tɩ Wẽnnaam loaka ra-kãtmã yʋʋm koabga t'a yaa ra-kãagre n dɩta sẽn dat n gã yaa sẽn dat tɩ Wẽnnaam wa kẽesa vɩɩmã pʋg talemdo kiuugã ye talem bala a yĩma yʋʋm koabga paanga kiuugã ye talemdo sã n wʋma yʋʋm koabga paanga a yĩma ned me pa leb n tõe n yaa n ne ra-kãtmã vũuna a yĩngã pʋgẽ ka be wɛ. Donc yã wã yaa bõe wa yãmb n get dũni wã alhaala fo tar dũnda tɩ nebã waoogd fo la b zẽkd fo la b boond fo tɩ fo ka to ye nina meng rat n maan sujuudu fe yik n leba talg beoogo f pa le pʋʋsd fo meng pʋʋs sõng ye dũni maanda ned woto wɛ ned ning n da pʋʋsda fo zaame n da wĩig fo taoora yẽ lebg ra-kãara tɩ fo lebg talga naam sɛd fo n paam naam fo sũurã noome fo zĩig tɩ neb yãs ne buudã bɛd n gũud fo pa gũus beoogo ned ning yaa fo gade koaara t'a tu fo lubla yẽ be naamã zugu fo lebga nin-yaalg woto yã wã yaa belg menga sẽn goama ya woto bala wɛ dũni wã fo sẽn ne tɩ fo paamame wã rasmã wã tɛk t'a lebg n toe n paanga n kẽng zĩiga to tɩ fo lebga zaalem fo n tar pãng tɩ nebã sɩbr fo wõrla neba bãa tɛk tɩ Wẽnnaam lob fod fo gã tɩ nebã meng maan a zagd dãmb n lebg woto yaa Wẽnnaam dũni yella yaa mataag l gʋrʋʋre yaa wʋm noogo la pa baasd yaa belgre la yam soaba a wat n be alhaal ning ya dũni wã alhaala fãa a tẽra aya kãensa t'a maan n gũusdẽ a pa wat ne waoog mengã paangã pʋgẽ ye a naamã pʋgã pa kẽesd waoog meng be a pa gom nebã gom yaala ye a pa maan nebã pãng n wõrd nebã ne naam tõog la arzɛk tõog ye ayo a gãnega a menga bala a miime tɩ dũni wã woto wã yaa belgr zĩiga a leb n miime t'a yẽ sẽn paam yõodã pʋgẽ fãa yaa yẽ sẽn tũ Wẽnda pʋgẽ la neb nins sẽn pa mi b Wẽnda bãmb sã n paam n ta be la goamã sẽn lebgd bɛd-bɛda yaa wa bãmb n naan Wẽnd mosã bãne lebgda wa bãmb n so Wẽnd kɔa tɩ yaa ye Wẽnnaam dag n pa tẽ n pa maan tõnd woto wɛ tõnd sẽn doge tõnd mikame tɩ d ba rãmb dag n da yɩ woto le goamã lebg gom bɛd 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 bɛda fo pa ne pa mi Wẽnd ye sã n paam naam la sẽn dɩkd naamã mosã tɩ lebg wala yẽ pãnga la yẽ raooda la yẽ bãngrã n taas yẽ be mik Wẽnnaam ninga la yãng bad daa ning kɔa bala ned wã belg menga zĩig la woto tɩ yã wã me sẽn ta tõk ne baaba yaa Wẽnd sẽn kõ vẽenemba tɩ kũumã d rat tɩ d pa rata d na n lɛm balame la d solgemda neb nins sẽn pa mi b Wẽnda yaa wa kɩf n dãmb la pa kõs tɩ Wẽnd beem wã b kɩɩsa Wẽnnaam yɛla fãa la a sar ka be ye tɩ ned sã n ki n kẽng yaoog wã saam la kũumã yẽ ned pa kɩɩsda dɛ baa yaa kɩfre fo miime tɩ kũumã yaa sɩda bala na n taf lame wã neb n kɩ tɩ yãmb nee wã la Wẽnnaam me tɩ yẽ n kood n sɩd kood tɩ yãmb ne tɩ yaa vẽenega t'a yeta na n yika yãmb tɩ yãmb tɩ yẽ pa sɩda yaa Wẽnd n goamã fãa la a na n maana n gom kũumã yel tɩ yaa vẽenega yaa wa gom laasrã yel tɩ yaa ziri ada bi sãn dɩk yam n tar fo mimba Wẽnd pa gom zaal wã Wẽnd yetɩ yẽ na n kʋ yãmb a kʋʋdɩ lame tɩ yaa vẽenega nebã fãa miime y yaab rãmbã yẽ n kʋ y samdãmbã yẽ n kʋ baa yaa fo yaa naaba Wẽnnaam wat n kẽes zakã pʋgẽ n kʋ neda tɩ f bãng tɩ f yaa zaalem fo yaa ra-kãare fo yaa bãngrẽ yaa woto tɩ yẽ yaa vẽenega ninga ne tõe n kiimd ne wa t'a yetɩ yẽ pa kõsd ne kũum la a fo sã n pa kõsd bɩ yika tɩ d ges wa la naab ning yetɩ yẽ n kʋʋda yẽ n kʋ tɩ yãmb nee wa bõe t'a yetɩ laasr n be tɩ yãmb kẽng sũurẽ tɩ ka be ned ãdem-biig meng woto wa a sã n sɩd pa bãng Wẽnnaam sã bala rũng bala sã wã bal kɔa ya Wẽnna sõngdba tɩ d bãng Wẽnnaam relle aya kãensa a kõ vẽenemba tɩ ãdem-biiga kũum na n lɛbma lame sã wa ning ning fãa rẽnda loogr poorẽ moora leb n le wa ne aya ra to yɛsa yaa aya yiim soaba n na n kell n paas vẽenem baaba zugu a yeelame Wẽnnaam yeelame surat Lukman pʋgẽ wa ma tadri nafsun maada taksibu gada wa ma tadri nafsun yõor baa ye pa bɩ maaza ya bũmb bɔgɔ taksibu la yõora fo na n tʋme gada n beoog ye yõor baa ye pa bee n mii beoogo bɔgla mam na n tʋme a pa mi ye la f tõe n magem fo tõe n tagsame dɛ beoogem sã n yiki n na n kẽngã tʋʋma beoogem sã n yiki n na n gesam roogame b yelle beoogem sã n yiki n na n tog n kaagam rogda beoogem sã n yiki d na n gesa woto yelle mik fo pa na n ta beoog meng wɛ la Wẽnnaam tɩ ãdem-biig pa be sẽn mi beoogo yẽ sẽn na n tʋma soab ye. Sẽn yeel woto wa pa fo pa mag wɛ, fo magam la est ce que na n yɩ fo f maga la sã n wa tõog n tʋmme, pa fo bãngr la rẽ wɛ, yaa fo f magba tɩ Wẽnnaam kell n maan segl sõngã pʋgẽ. Sõn wa neb sẽn mag beoog yell n pa ta beoogo, neb sãn da magra yɩ tɩ yell n pa tara yɩta maa yẽ mengã taame n vẽk beoogã la Wẽnnaam wa ne sabab to n gɩdga ne tʋʋm ninga sẽn maana nin n na n tʋma soaba la Wẽnnaam tɩ wa maa tadri nafsun maaza taksibu gada. Yõor baa ye pa mi bõe la a na n tʋm beoogo. Wẽnnaam wa maa tadri nafsun, yõor me leb n pa mi bi ayi ardin ya tẽn-bɔgɔ tamutun la fo na n ki. Ned pa mi yã na n ki Burkina be, na n ki Sɩnd be, na n ki Allemagne be, na n ki Mali be, yalla fo menga na n paama yaoola. Wẽnd n mi wɛ? Wẽnnaam tɩ n bõmb fo kũumã yɩ zĩig woto bala, tẽng ning woto bala, kũum n pa mum be bala tɩ b rɩk fo bala yõoge ne bugum, maa b rɩk fo bala n kell n kẽes masĩn dãmbã pʋgã tɩ b kell n lob fo baraasẽ, maa kata maa sosrame kell n fãs fo nemda bala wãb kõ taaba, maa fo kẽ koom pʋgã tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ zĩig fa yembr tẽo kell n gãd fõn volba tɩ sa fo yaoola be. Ãdem-bi pa me a kũum zĩiga, pa me a na muma zĩig ninga la ãdem-bi sãn da mosã n pa mi Wẽnd tɩ b yamã ki wa yaa yãmb wa yik n kẽng gong n yaada n tɩ ges neb n maan fami rãmb yaadbe n tu bogdo n yãke yẽ menga zaka soab yaoola ka, a bii yaoola ka ge kɩbr pa mi Wẽnd wɛ ge yãmb n na n kẽnd yũur rãam tɩ yãmb yɛɛ fãa yik n dob wa bul dãmba n wa kukra nemdo tɩ yãmb ninsa meng sãam la y kɩɩs Wẽnd n maan lag tɩ yãmb ne Wẽnd meng pa noom ye, tɩ yãmb tar su-geelem n kẽnd n kõgd yaad zĩig, n kẽnd n baood n kẽnd n malgd yãmb gãag zĩisi yaa pa kõs ne laasr la wã fãa wa. Ned na wa ned n kõs ne laasr tʋmda yã wã la fo yaa n ki bala yaoogã pa yel wɛ. Ãdem-biig fo sã n ki mosmo kãngã bala ka ne beoogã vẽneg bala fo looda fo na n kẽnga fo na n yã roog bala baa yaa kifre fo n tõog kũumã bala la f basre rẽnd yaa belg meng la yã wã. Ãdem-biig bõe wĩneg tɩ fo na n kẽe be, bõe wĩneg tɩ fo n tog n sõog zĩig ning fo yaoola ka wa yaa, bõe wĩneg tɩ fo na be na n sɩd yɩ fo yaooga. Wẽnd la yaa tɩ ned pa me sẽn na n ki zĩig ning la pa tɩ Nabi Suleiman wa zĩig daara yembre. Nabi Suleiman karen-biige wa zĩnd Nabi Suleiman alayhi salam la sẽn zĩ wã rao me n wa n maana meng ninsaal n kẽ tɩ b na n taab zĩ bãmb b tãab mosã tɩ ned ning ra wa sẽn zĩ wã a geta Nabi Suleiman karen-biiga wɩsg wɩsgo, a geta lame kɔa sãn vɩlga nengã fãa mikdame tɩ ra wa nengã bee yẽ zugu relle ra wa n kosa sor yik n nooge tɩ Nabi Suleiman sok karen-biiga sok Nabi Suleiman tɩ neda sẽn da zĩ wã yaa ãnda la yaa tɩ ad yaa malɛkal maote la yaa tɩ bõe yaa malɛkal maote la tɩ sã rẽ yẽ saa woto bala na ged yẽ gesa ninga pa sõma dɛ sã rẽ yẽ yella sãama woto la yaa tɩ Nabi Suleiman sõng yẽ tɩ yẽ zãag zĩiga t'a rẽ wa mik yẽ ka yɛse mik Wẽnd dat n wilga a tõogo tɩ Nabi Suleiman sõnga. Nabi Suleiman me la Wẽnd da kõ a tõog tɩ a kẽnd ne sebd la tɩ b rɩka n na n kẽng zamaan n tʋg n zãre ne bilaado saama zĩig meng sẽn yaa kɩdg tusa kẽna tɩ malɛkd maood bʋʋga be n tʋg n dɛɛga yõora la a lebg wa yeela Suleiman tɩ yẽ sẽn da zĩig get neda Wẽnnaam kʋrdame t'a wakata taam kella sẽn pa yɩɩd minim saarmã la yaa dãmb saare la Wẽnd bʋʋm t'a yõora ree zĩig ning yẽ sẽn tʋg n dɛɛga yõora la a sẽn da ket n zĩ la yaa ning ka wa ne zĩig ning yõorã sẽn segd n deega sabab ning mosã sẽn na n kẽng ne a be bala baa yaa mobil baa yaa bũmb ning pa b tɩ n taasa be wakata pẽdgame la sabab ning mosã sẽn na n yis neda ka n kẽng ne yõora reegr zĩig wã yẽ na yẽ sẽn da zĩig gɛta woto yaa yel solgemde pa tɩ n tʋm tɩ Wẽnnaam me pa kõ sor ye la a sẽn kẽng be tɩ yẽ bʋʋga n kell n tɩ maneg yella be Wẽnnaam yaa tõog na koe mik nedame yaa kũumã la a sẽn zoe n teebe wa tɩ bʋʋga be n tɩ manega la leoog wa kõ kibarka rẽnd kũum pa yel bɩdɛ wala Wẽnnaam yeelame ãdem-bi pa me sẽn na n ki zĩig tẽn-gãng ning ye yãmb we modg kũumã yelle modg ne Wẽnd tũn Wẽnd sẽn dat ne tõnd kũumã pʋgẽ yaa tõnd tagsa manegd tʋʋma la d zoe zã wẽn kɩɩsg tõnd Wẽnd dat ne tõnd la woto ãmma mam sãn ki bɩ b maan maam woto b kẽng ne maam n tɩ mum yaoog n ka mam vɩlaasẽ wã b kẽng ne maam n ka fe n kidas basrẽ fe n modg bat n ki tɩ fo solgrã pa yɩ ya problème baa b rɩka fo n tʋg n weoogã pa paake fe n paam arzẽna pa yel wɛ nabiyam nam n ki zab laasẽ wɛ sãn da me n ki n pa paam yaad wa la b yaa arzẽn kõmba fe n modg bala n paam arzẽna bal yaa tɩ fo vɩlaasã bũmã fo be wo ya waoor ka la bũmb fo b rɩka fo n kẽng n tʋg n kõ zĩmã tɩ b wãbo n wa yaa soab fãa fe modg tɩ fo ne Wẽnnaam yɩ sõma tɩ yẽ bala yella bil bal kɔa la ãdem-bi pa be n me a kũum tẽng ye Wẽnnaam goma woto aya kãngã pʋgẽ. Wẽnnaam leb n yeelame fa iza jaa ajaluhum tɩ ãdem-biis agɛla sã n ta yõora reera lɛɛra sã n ta la yastakhirun tɩ b pa yaoonde yõora reegre malɛk rãmb nins na n deegm yõora pa yaoond yõora reegre saatan baa wakat bilf ye wala yastakdimun b leb n pa yãgd n dee yõora me tɩ wakata pa ta ye segonda ye menga pa yaoonde malɛkal maood Wẽnnaam sẽn kõ wã yẽ me sẽn zãada fo yɛla woto wa bala Wẽnnaam sẽn kõ. Fo yõora reera wakat da bata zãadẽ wã bala ayo bũmb pa be segonda ye pa paasde pa waad n bii koa fo yeta maan yel t'a maan tɩ yõsg la wa yel fo tɩ yaa tɩ mam tagsame tɩ woto la sõmadmã maan malɛkr maoor pa tar tags Wẽnnaam malɛkrã pa tar tagsemde. Wẽnd yetɩ bãmb maan bũmb ninga bala rela bala bãmb datame n tũ Wẽnnaam bãmb nengẽ Wẽnd sã yetɩ b ree fo yõora a sã n sak yaa tũudum ne yẽ baa yãmb ne laasra yaa malɛk rãmb nins yã sẽn dat n ges bugum koam yella yaa Wẽnnaam sã yetɩ b ges fo yelle zĩig pʋgã tɩ f sã n na n dɩdem fo dɩd sã n na n sẽ fo yaa sẽb mitba bala bãmb tʋmdame tɩ yaa tũudum ne bãmba ge neb n dat n sɩbg fo n paam Wẽnnaam yɛrla mitẽ wã yelle ba yaa dũnika la soda a yiis gade kɔr miso t'a kʋ fo yaa yẽ me rat n tʋmame n paama a naaba yãdr wɛ a sã n na n zarb fo zãrbg ninga menga yaa fo kos Wẽnnaam bal koe rel malɛk rãmbã ratame n sɩbg fo n paam Wẽnnaam yɛrl la Wẽnnaam nonglem bõ kɩta mosã tɩ Wẽnnaam yetɩ wakatã sã n ta malɛka pa yaool yõorã sẽn zems segonda ye a leb n pa yãkd yõorã tɩ Wẽnnaam da yãk wakatã pa ta a get fo la woto bala fo tõe n zĩig ne nebã woto ba t'a malɛka noor get fo woto bala a wakatã yaool n taama la ned n ket zĩig woto wa yella me pa segd yɩ kala segd yɩ sora zugu la a sẽn ket zĩig malɛka noor n tar ne fo woto wa ay fa yɩ pʋrɛ bala fo n kẽng zĩig ning fãa fo pa na n põse bala pa ned sẽn zot nimbãanega a pa zot f nimbãanega pa zot f pag nimbãanega la d bɩ malɛkd maoor ree fo yõorã tɩ tẽngã meng yãmb tẽngã wã ka pak malɛkd maoor kɔa paka fo ne buudu malɛkd maoor sã n dee fo yõorã tɩ buudã fãa yet'a zagl n ki wa buudã halkam malɛkd maoor pa paka ye, c'est pas son affaire. Paka fo ne buudu tɩ a sẽn ki wa tɩ ad pagba na yõd n maana malɛkd maoor pa gom fo pag gomde Wẽnd naanba Wẽnd sãn pa na n ges bɛɛ basba malɛkd maoor nengẽ pa tara fɛɛl ne fo pagbe yẽ sẽn mi Wẽnnaam yeelame t'a reeg f yõora reega yõore n ket yõd paka yãmb mosã yãmb dar yãmb goamã lebga yãmb la pak yã rel Wẽnnaam yeela woto tɩ aya kãngã me na n kõ vẽenem ne baaba sẽn gome tɩ yõor fãa kũum na n lɛmba la moa ket n yaa sẽn dat n wilg bala fo sẽn yɩ ning ning fãa malɛka la maood na n deega yõora pa paad ye rel wa yaa wã yaa ayar Wẽnnaam sẽn gom alkõanã pʋgẽ yel soaande wa kolem-biisã a yaa nu wa hadis wa nabiya sallam yeele mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuhunna illa Allah yel soaande wa kolem-biis yaa nu ned baa ye ka mi yel soaande kãensã pʋgã yembre sã n pa Wẽnnaamã yel tũ t'a bas n na n karem aya ning Wẽnd yel sot Lukman ayra baasẽ wã Wẽnnaam goma beene n wilgi tɩ ãdem-biisã Wẽnnaam goma yɛla nu wã yã Wẽnnaam yel tãoo me wala sẽn gom sotr An'am wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Donc yel kãensã woto wã yel lilsã ned baa ye pa me sãn pa Wẽnde sẽn yɛɛ pʋgẽ la tõnd sẽn goma wa Wẽnnaam sẽn gom wilgi bũmb ning sẽn be ãdem-biig pʋgẽ wã wala pag sẽn mi n dɩk pʋga biigã sẽn na n yaa soaba ay ned baa ye pa mi ye sãn pa Wẽnnaam log tõem tẽ wa bãngame t'a yaa wa yaa paga la a lebg a yaa bũmb n wa lebg rẽ kɔa yẽ fãa yaa Wẽnnaam wa n kõ vẽenem be wa sã n pa rẽ sẽn wa n yaa mani wã yaa ned pa tõe n bãnga sẽn na n yaa soab wa Wẽnnaam yeelame tɩ yẽ mi bũmb ning pag sẽn dɩka beo yelle ned pa mi sãn pa Wẽnnaam ye fo na n kiida bʋre Wẽnnaamã ye mi fo na n kĩ tẽn-bʋgɔ Wẽnnaamã ye mi ne ãdem-biisã paanga b yɛla fãa Wẽnnaam mi rõnd Wẽnnaam wɛlga a yembre ne yel-kãensã minim dẽn kɩtame tɩ ãdem-biig fãa yaa kõsd ne Wẽnnaam la a zoe Wẽnnaam la a yem Wẽnnaamã pãn tõog tɛka rel aya kãngã saabe ned aya ning sẽn na n pɔgda ya suratul munafiquna Wẽnnaam yeelame ya ayuha allazina amanu yaa yãmb neb nins sẽn kõb sɩd ne Wẽnnaam la tulhikum ra wa maan yãmb sogla al inshigal ra maan yãmb sogla amwalukum yãmb arzɛgsa arzɛgsa baooba la arzɛgsa gibl tɩ ra sa wa ne ra wa maan yãmb sogla wala auladukum leb n modg tɩ yãmb kõmba ra leb n maan yãmb sogla kõmba nonglmã la kõmba wubra yelle la kõmba karengã yelle la ra tɩ kõmba paam fũut n yelge la paam mõn tɩ bɛd n kẽne la paam arzɛgsa kõmba avenir yella yã wã ra wa maan yãmb sogla an zikrillah tɩ yãmb bas Wẽnnaam yʋʋra tẽegre bɩ bala tɩ y bas Wẽnnaam tũudum ye ned ning arzɛk wa maana sogl t'a bas Wẽnnaam tũudum n bas pʋʋsgo maa t'a pʋʋra sẽn dar wakat ninga arzɛk n maana soab sogl t'a bas no-loeere maana sogl t'a bas wẽn yemgo la bas Wẽnnaam tũudum yẽ soab yel sãama dũni ka sãama laasre dũni sãamame laasre sãamame bala Wẽnnaam na n wa yãka sũurã basem yamã n basa t'a be arzɛkã pʋgẽ la a be naamã pʋgẽ la ne rẽ fãa gil kɛpɩ a sũurã pa tar laafɩ ye a sã n kẽ a pa gõ yʋng ye sũurã pʋglame Wẽnnaam namsa sũ-bila la sẽn tõdg Wẽnnaamã keelem la Wẽnnaam yeelame yãmb arzɛgsa la woto kõmba la woto ra wa maan yãmb sogl tɩ yãmb bas Wẽnnaam yʋʋra tẽegre tɩ Wẽnnaam yetɩ wa man ned ninga yafal n wa n maane zalika woto bɩ maana ned ning arzɛk n wa n maana sogl n t'a bas Wẽnd yella pa tar sẽk n kelgd waazo ye kõm sababu maa arzɛk baoob sababu la pa tar sẽk n get dĩinã yelle yʋʋm pisi fo dĩinã pa malgd ye fo mengã pa mi pʋʋsgã sẽn malgde wala b yʋʋd n sok nebã pʋʋsg rukun dãmba koom yõkr yɛl tɩ nebã pa mi ye sokd ne tɩ pʋʋsgã. Sar malsã yaa bʋgã tɩ yaa bãmb 60, maa bãmb koabga wala fo na yaa lislaam arzɛka bao maan yãmb sogl tɩ yãmb pa tõe n bãng Wẽnnaam dĩinã yẽga yɛl nins yãmb menga tũudmã sẽn pa tõe n malg rẽ la yãmb bãnga arzɛgs maan yãmb sogl tɩ yãmb pa bãng ye n kell n tũ Wẽnnaam zɩɩlem yãmb n be misã n mat n midi soaare pa tũudem sẽn malgde yãmb n yãs ne Wẽnnaam dĩinã ay yãmb tʋmda yaare yã wã yaa yelle wẽnd ned ning wa maana boto dɛ fa ulaika bãmba rãmba huma yaa na n kenge domirul fasl bãmba rãmba alkhasiruna la neb yaa bõneme neb sẽn bõn la bãmba aya to pʋgã Wẽnnaam yeelame tɩ bãng yaa kul abi Mohamad yeele inna alkhasirina bõnem meng rãmb hakɩɩka allazina neb ninsi khasiru b bõname anfusahum b mense wa ahlihim la b kõmba la pagba bõnem meng hakɩɩk la bãmba yẽ menga pa tũ Wẽnd ye a pa ned pãng ne a zaka ye pagba pa tũ Wẽnd kao pa tũ Wẽnd ye tõn taal kɩ wam dat tɩ fãa kẽ bugme maana yella woto a bõna a menga la a leb n bõna paga n bõna koamba maana yella woto a yiib n soaba yẽ menga pa tũ Wẽnnaam ye la Wẽnnaam maana a pagã segl sõngo maa koamba tɩ b tũ Wẽnd tɩ tõn taal kɩ wam dat tɩ pagã yaa arzẽn biiga yẽ sẽn da tõe n kẽ arzẽnã n da na n paamde pagã kell yaa yẽ pag t'a tara n nafdẽ wã yẽ bee bugme t'a pagã la a koamba be arzẽn tɩ Wẽnnaam yetɩ a bõna a meng la a bõna koamba la a pagba bala sã n da kẽ la arzẽnã koamba yaa koamba tɩ koamba meng sãn be dargɛ sẽn pa ta yẽ sẽn bee wã b tõe n sẽka koambã n naaga maa yẽ sãn be dargɛ koambã sẽn pa ta b tõe n sẽka koambã n tʋg yẽ koambã n tʋg n naaga a pagã ra na yɛɛ paga la Wẽnnaam kẽesa la bugme tɩ ned be arzẽnã n tara pagã n nafd ne la Wẽnnaam tɩ khasiru anfusahum wa ahlihim b bõna b mensa la bõna pagba a pagba kẽ arzẽn t'a be bugme a sãn da kẽ arzẽnã ra yaa yẽ pagba la ned n be be n nafdba a bõna pagba neda sẽn neege bala yẽ pa ned bãng ne Wẽnnaam tũudme yaa Wẽnnaam tɩ bãmba rãmba sã n yetɩ ned sẽn bõne ned sẽn konge ned sẽn tʋm n loog zaalem yaa yẽ wã soaba ned sẽn wa laasre a meng yel pa malge a pag yel pa malge pag yel sã n malgame la neda to paga pa yẽ pag ye tɩ Wẽnnaam tɩ ala zalika huwa alkhusran mubin bãng tɩ sã yetɩ bõn sẽn yaa vẽenega yã wã la ned sẽn tʋlg n pɛrte yã wã la ned sẽn yaa pɛr soaba vẽeneg vẽeneg rel kɩtame tɩ Wẽnnaam la aya kãngã pʋgẽ ned ninga kom sẽn wa n maana sogl t'a bas Wẽnnaam tũudum n bas Wẽnnaam dĩinã bao n bãng t'a a pag maana sogla t'a arzɛk maana sogla t'a bas Wẽnnaam dĩinã fa ulaika humul khasirun Wẽnnaam tɩ bãmba rãmb yaa neb sẽn bõne alkiyom daare bõnam tɩ Wẽnnaam yetɩ wa anfiqu la n yãk n nafe mimma bũmb ninga razaqnakum maam Wẽnd sẽn dɩlg yãmba Wẽnd ba yetɩ kõ fãadɛ ya tab'id yãk n yã Wẽnd sẽn kõ yãmba sãnda yãk arzɛkã pʋgẽ bilf bala pãangã pʋgẽ yãk bilf bala n naf n sõng Wẽnnaam dĩinã min qabli taoore an yatiya ahadukum tɩ ra wa yãmb ye ka fãa nengẽ mosã an yatiya ahadakum tɩ ra wa yãmb ye ka fãa nengẽ almautu kũumã ye ay min qabli an yatiya almautu tao tɩ kũum nan pa wa ahadakum yãmb ye ka fãa nengẽ ye pa fo na n kẽng wa kũumã n na n wa fa yaqulu t'a yetɩ mosã rabbi yaa fo m soaba lawla akhartani fo Wẽnnaam sãn da yaood n na maam yaa ila ajalin n tog wakati qaribun ya bilf bala n datame tɩ f kõm sor lebg n wa ne m dũni bilf bala a pa waoor wakat wɩsgdẽ ajalin qarib wakat bala sẽn yaa tã bilf bala la m kod fo Wẽnnaam tɩ f lebsma fa asadaka tɩ m paam n kõ sɩda ne mam sẽn da yags yɛl nins yaa laasra yɛla tɩ m kõ sɩda wa subhanallah fa asadaka tɩ m paam n yãk n maan sãra tɩ m paam n yãk n maan sãra bala bãngdbã yeelame bõe kɩ tɩ ãdem-biig pa yeele lebsem dũni tɩ m paam n wa pʋʋse maam wa loe noore lebsem tɩ m paam maan sãra bala belame tɩ sãra maalgo a rũumda ne ãdem-biiga yel-sõmda rũumdem sã tɩ fo tõe n maan kaalem n be yaoogẽ wã tɩ yel-sõmda ket n tar fo yaoogẽ wã ned sãra maalgo tʋʋm sõng wã baaba pʋgẽ sãra maalga yel yaa berem nen kɩd mosã da tũu sãra wã yell n gom yeele m sã n da paam tɩ yãmb Wẽnnaam lebs maam wa dũni tɩ m paam n maan sãra wa akun min asalihin la m leb n nid pãnga n naag n meng Wẽnnaam nin-sõmsã pʋgẽ n tʋm tʋʋm sõms n paam lebg Wẽnnaam nin-sõngo tɩ Wẽnnaam yeel yaa walan yuakhira llahu nafsa Wẽnnaam yetɩ wallahi bãmb Wẽnnaam pa yaoon yõore iza jaa ajaluha t'a wakata sã n ta ye wallahu bãngã tɩ Wẽnnaam khabirun Wẽnnaam yaa minim naaba Wẽnnaam n yɩɩd minim bima ta'malun ne bũmb ninga yãmb sẽn tʋmda tʋmame tɩ yaa sõma Wẽnd miime tʋma wẽngã Wẽnnaam miim lebg n wa dũni wã me sẽn gomda y sã n wa tɩ na n malg Wẽnd miim pa na n malg Wẽnnaam miim la Wẽnnaam yeelame tɩ b kot n dat n lebg wa dũni wã yaa pʋ-yagb goama yaa goam bal bãmb sẽn gomde baa b lebg n wa dũni pa na n malg ye Wẽnnaam goma sotr An'am pʋgẽ woto a yeelame walaw tara id wuqifu ala nnari faqalu ya laytana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna min almu'minin. Tɩ Wẽnnaam walaw tara id wuqifu ala nnar fo sã n yã. Munafiq za kifan dãmba lagm n taar dãmba b wat n yãas bugmã ragn tɩ bugmã geta tɩ b get bugmã tɩ bugmã meng pʋt b yʋ yaa n gomda bala adi rãmbã kõ vẽenem tɩ bugmã meng na n gomda neba hal n tõe n yã kɩf ning yʋʋr n pʋde dat b paam bala n paam n zaya kɔa bane wẽnde tɩ yella sã wa lebg vẽena tɩ b bãng tɩ b yaa bugum koam mosã. Faqalu ya laytana la b na n yete a yaa tõnd nimbãanega yaa tõnd wɩɩbdo nuraddu tõnd sãn da paam tɩ b lebs tõnd dũni wala nukadiba bi ayati rabbina d pa na n yagsd soaba ayat dãmba ye d na n sakame d na n leb n yɩ wẽnd tũudba na n yɩ limaang rãmba tɩ Wẽnnaam tɩ la bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walaw ruddu b sã n leb zũ wa dũni tɩ b wa malge la aadu lima nuhu anhu b sẽn da gɩlg tɩ b ra maana b na yɩ maana yẽ buudu bala b rat n lebg wa dũni wa yaa pa Wẽnnaam la b nongã wa yaa bugum la b yẽ yaa mos sɩɩb la b yẽ yaa tɩ b pelemsã yɛge pa Wẽnnaam yĩng la b rat n wa dũni wa ned Wẽnnaam tɩ baab sã n lebs wa neb dũni Wẽnnaam mib alhaala sẽn na wa yaa soaba tɩ b sã n lebs b dũni tɩ Wẽnnaam tɩ walaw ruddu la aadu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun baab sã n wa neb dũni b na n lebg n wa sẽn da be wẽn-kɩɩsã ning pʋga tɩ Wẽnnaam tɩ wa innahum Wẽnnaam tɩ bãmba lakadib yaa pʋ-yagd yagdem tɩ b bas tɩ b wa dũni tɩ b na malga b yagda ziri rẽnd yaa bugum la b na n kẽ solution pa le be la aya kãngã me kõta vẽenem tɩ kũumã na n waame yaoogame nanga ma alkiyom daar Wẽnd sẽn na n sɩbg neba ned ned n pa tũ Wẽnnaamã yẽ me yaa bũmb yaa vẽelega ãdem bi yõor me sã n ta bũmb pa be n tõe n yika ye aya kãngã le saabe mora leb wa ne aya rato aya kãngã Wẽnnaam sɩngame ka wa mora kell n tʋg n yeka kũumã zĩig n goama la aya ra sɩngame yetɩ Wẽnnaam yeelame fa ida nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun tɩ b sã n fʋʋs barga alkiyom daare Wẽnnaam fala barga yaa fʋʋsga yi pipi na n fʋʋsame tɩ nebã ki fʋʋsga bʋʋrã meng pãnga ned ned sẽn da vɩ na n kiime yõe fãa na n ki gilli rẽ poorẽ mosã tɩ Wẽnnaam kɩt tɩ b lebg n fʋʋs yiib n soaba yiib n soab fʋʋs-kãngã nebã yõe na n yii barg wã mosã tɩ kẽ yaadẽ wã bõe ned fʋʋsga yiib n soabã mosã la sẽn gom ka wa tɩ fa ida nufiqa fi suri Wẽnnaam tɩ b sã n fʋʋs barga alkiyom daare tɩ nebã yik b yaadẽ wã mosã tɩ yẽ wa tɩ nebã yiki tɩ ned fãa gab yãsem mosã Wẽnnaam tɩ fala ansaba bainahum buud pa leb n naf n nebã ne taab sʋk ye daar n kãngã ye wala yatasaalun ned baa ye pa sokda buud sẽn pa yẽ me ye ned baa ye pa sokda a to sẽn pa yẽ Wẽnnaam yeela woto a bilgr yaa wa aya Wẽnnaam tɩ sotr Maarij pʋgẽ wala yasalu hamimun hamima tɩ dũni wã sã n yiki b sã n yik nebã b yaadẽ wã tɩ zoa pa sokda zoa yelle fo sẽn da nong ne dũni fo pa sokda soab yelle tɩ Wẽnnaam tɩ yubassarunahum tɩ b yaool n nee taab me fo n pa sokda yella pa fo pa neede fo menga ne fo zoa wa ne fo ba wa ne fo ma wã mi tɩ fo ma la a zagla fo ba la a zagla fo kẽem la a zagla fo patõ la a zagla fo pagã la a zagla fo bii la a zagla fo menga neeme la fo pʋr n pa gom pa sokda n ye baa fo ne fo rogmã pʋgẽ menga tɩ nina tʋk zũnuub tʋʋm woto zũnuubã yel-beeda n pa tõe n kẽn meng n lʋtẽ fo meng pa sokda n ges maana wãne kolg n sõnga menga gom pa gomde Wẽnnaam tɩ wala yasaluhum wala yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bibani Wẽnnaam tɩ raar n kãnga nin-wẽnga kifre munafika sẽn wa la sã t'a yel baa ye pa malge a na n maanda nonglem tɩ yẽ sãn da paam na n dɩka koamã meng n tʋg n yao n fãaga meng n yi nanga t'a maandame Wẽnnaam tɩ pa woto dɛ wa sahibatihi wa bani t'a pagã la a koamã menga fãa a saadame t'a na n dɩka fãa yib kɛpẽ n tʋg n kẽes bugmẽ wã tɩ yã ye tɩlge n wa basɛ tɩ a raabã menga wa man fi l ardi jamian summa yunji t'a sẽn data baa yaa dũni wã fãa ned ned be dũni wã la a paam tɩ b na n dɩk n kõ t'a tʋg n kõ neba tɩ yẽ ra kẽ bugmẽ tɩ baab na n kẽa nebã fãa bugm t'a maandame Wẽnnaam me tɩ yẽ yaool n pa maande rel Wẽnnaam yeelame bargã sã n fʋʋse buud gom pa gomde ned baa ye pa sokda tɩ sẽn pa yẽ tɩ Wẽnnaam yeel mosã n gom wa tʋg n t'a yeele hatta iza jaa ahadahum lmautu qala rabbi rjiun hatta kũum sã n wa yẽn ka fãa nengẽ gaafra tõnda longa taoore aya ra ra nan pa ta ye ra longa taoor bilfu Wẽnnaam yeela ka hatta iza jaa ahadahum lmaut qala rabbi rjiun hatta ãdem-biiga a bee dũni wã mosã n tar Wẽnnaamã kɩɩsgo t'a lagm n tara tʋʋma n tar munafiqdmã tʋʋma hatta tɩ kũum sã n wa a nengẽ mosã qaala la a sẽn yete rabbi yam soab Wẽnde irjiun lebs maam wa dũni la'alli tɩ maam sãn sãnde amalu saliha n na paam n tʋm tʋʋm sõngo aw likay la'alli lebsem dũniyã tɩ n paam n tʋm tʋʋm sõngo fima taraktu ne mam sẽn da basa zem tɩ arzɛk la sẽn ra bas n pa tʋm tʋʋm sõngã pʋgẽ fo na maanda nonglem n dat n lebg wa arzɛkã pʋgẽ wa tʋm tʋʋm neerã pʋgẽ Wẽnd sẽn kõ fo neemã fãa fo sẽn da togd n tũ Wẽnnaam tɩ f tõdge. Fo na n maanda nonglem tɩ Wẽnnaam dɩk fo dũni tɩ f paam n dɩk f paangã n tũ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tɩ kalla kalla kalimatu zagirin wa rata yã wã yaa gomde sẽn na n wãag ãdem-biigã tẽebã gilli. Lebg n wa dũni wã gomda la Wẽnnaam tɩ kalla bas gom-kãngã lebg wa dũni wã gomda bas gom-kãng tɩ lʋɩ fas gom-kãng meng pa tʋm ka ye yaa sẽn na n tʋlg n décourage sũurã la b n dat n nam woto mosã wã tʋlg n wãaga tẽebã gilli ne dũni lebg n wa tɩ Wẽnnaam tɩ innaha sã yaa ne gom ning fo sẽn gomda wa gom bɔgɔ wa lebg n wa dũni wã goama fo sẽn gomda wɛ wa malga wɛ kalimatun ya gom bil woto dɛ huwa tɩ ne gom-gomda mengã qaa'il wa t'a gom bal kɔa yaa gom yãmb sẽn gom bala gom yãmb meng sẽn gomd mi tɩ pa na n yɩ Wẽnnaam yeela la woto yãmb wa dũni wã gomda yaa wa gom yãmb me sẽn zĩng gomd bal kɔa a bala yẽ tʋlg n zãrãm pa tõe n tʋm meng pa tõe n yɩ kɔa tɩ Wẽnnaam yeel mosã tɩ wãna wa min waraihim tɩ bãmba poorẽ wã bãmb ne dũni wã sok mosã barzakhun Wẽnnaam tɩ yaa gɩdr n gɩde ila yaumi yub'athun hal n na n tʋg n tãag raar ninga yub'athuna b sẽn na n yik bãmba n geel b tʋʋma rẽnd barzakhi barzakh yaa zĩiga be me yaa vɩɩm zĩiga bala ãdem-biiga sãn yɩ dũni n sa zagsa yaa zagsa tãabo yaa sẽn be dũni ka wa n vʋya yaa zaka vɩɩm zĩig la ka spécial wala sẽn na n taab n vɩ woto wã ned sã n maan kaalem dũni kãnga a yõora sẽn yi woto yak bala vɩɩmã to la a sẽn kẽ woto wã a pa kide a kii tõnd nengẽ la a tog n be zamaana to hati riwaya rãmba hadiis rãmbã wa n kõ vẽenem tɩ mumin dãmbã yõ yã meng sã n maan kaalem tɩ b tara taab tɩ b sã n maan kaalem tara taab kiba ya hati sẽn yaool n wa ba menga sẽn da sɩng n be wa tɩ Wẽnd boto be arzẽna tɩ bãmb mi sokda sẽn na yaool n wa ba neb yɛl dũni ka kɔa a zagd dãmb alhaale wẽna a zagd dãmb be yaa vɩɩm zĩig wa rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam yeele wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun tɩ neb ninsẽ n kʋbrãmb Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ zab laasẽ wã tɩ b tog n tee ne bɛɛba tɩ b zuta firisã pʋgẽ tɩ b kʋba yãmb lislaamã n kell n vɩɩba ra wa sãm tɩ b kiimdɛ b kii yãmb nengẽ la Wẽnnaam yeelame tɩ Wẽnnaam nengẽ vʋyam la Wẽnnaam rɩgdb lame tɩ nabiyaam salam wa ne hadiis n wilg ned sã n maan kaalem t'a yaa mumina tɩ mumin dãmba sẽn pa kib zab laasẽ wã tɩ bãmba yõ yã b rɩkdame n tog n ning luiili yoos luiili la Wẽnnaam maanda bãmb yõ tɩ b wa luiili n be arzẽna tɩɩsã mosã tɩ b yegd beene la b kẽed arzẽna tɩɩsã maasmã tẽngre n dɩt arzẽna tɩɩsã biisi n gũud dũni wã yikri mumin dãmbã yõ be arzẽna Wẽnna kẽesd be la sẽn kib zab laasẽ wã yeelame tɩ bãmba nengẽ nabiyaam salam yeelame tɩ bãmb yõ yã tɩ b rɩkdame n ning luiili wã yoos sẽn da pʋse bãmba ba arzẽna tɩɩsã bal dɛ arzẽna pa tar wɛɛng baa ye bãmb sẽn pa kẽnd ye tɩ arzẽna wɛɛngã fãa gilgdame hal n tʋg n tõk Wẽnnaam al-arsha Wẽnnaam al-arsha tɩ b wat n tʋg n taa al-arsa tẽngre tɩ Wẽnnaam tɩ b tʋg n ta be b sã n tʋg n ta al-arsha tẽngr mosã la Wẽnnaam sẽn sokd b n gese bõe la yãmb data la be tɩ wallahi Wẽnnaam sẽn kõ bãmb neemã ninga bãmb la ba leb n ta tʋlsem ne bũmb to n leb n ta bãmb sẽn bɛɛ soabe la Wẽnnaam tɩ ayɛ koos yãmb sẽn dat hal tɩ bãmb meng wa gese tɩ Wẽnnaam sẽn dat tɩ bãmb togs bãmb sẽn data lebga tɩla tɩ bãmb togs b sẽn dat tɩ bãmb wa yeel yaa tõnd sẽn dat ne yãmb Wẽnd yaa yãmb lebg tõnd dũni tɩ leb n tʋg n zab-zab laagẽ wã le ki kũumã yiib n soab yɛsa tɩ darga wã paase rẽnd yaa Wẽnnaam yɛlla woto wɛ la nebã rãmbdo kɩf n dãmba wɛ bãmb bee yaa mosɩɩb dɛ Wẽnnaam maand gũudum rel ãdem-biis yõorã sã n deege yaa vɩɩm la fo pɔg la fo be b yeelame tɩ ãdem-biis yõorame sẽn togd n be arzẽna a tara tõk ne ãdem yĩngã sẽn be yaoogẽ bala bilgr yaa wa ned sẽn gõe ãdem-biis sã n gõe yõorã yiim fo yõorã sã n tʋg n zãmsd n be wala zĩig yaa neemã zĩigẽ yaa wa rɩɩb zĩigẽ la etaas bɛr-bɛr zĩigẽ yĩngã n gã nafdã moɛ nafdã yĩngã wɛ la fo yõorã me sã n tog n be mo-sɩɩbo ned n gãe n tɩ yõorã tog n be wa zĩigm dat n koa b rigda t'a zotẽ yĩngã tara tõk n ne yĩngã wɛ ned ãdem-biis sã n ki n kẽ a yaoogẽ wã yõorã sẽn tog n be arzẽna alhaala yaa woto hal y na tog n tãag dũni wã yikr mosã yaa basem yam la vɩɩm tɩ bãmb kot Wẽnnaam mosã tɩ Wẽnnaam yik dũni wã tʋʋle tɩ paam r pʋgse la paam arzẽn n kẽ Wẽnna kẽesd be rẽnd Wẽnnaam yeelame tɩ ãdem-biig ne dũni sʋka zakem la laasd sʋka zak n be be yẽ la hayat barzakhiya b pa dũni pa yik tɩ b kẽ arzẽn ye leb n pa dũni me la b le be ye b bee dũni ne wãna laasd sʋka rẽnd b boonda yã tɩ hayat barzakhiya tɩ Wẽnnaam yel kɩf n dãmba yãmb ne lebg wa dũni wã sʋka yaa gɩd n gɩde tɩ yãmb bala tõe n wa dũni ila yaumi hal n na n tʋg n tõk raar ninga yub'asuna b na n yik yãmb y yaadẽ wã la yãmb neb na n yaool n geel ned fãa gil kɛp n bãng sẽn kẽede rẽnd gomda saabe tɩ Wẽnnaam yeel mosã fa iza nufika fi sur ka la sẽn da sarsa b sã n fʋʋg bargã fʋʋsg ning sẽn na n fʋʋg mosã tɩ nebã yik b yaadẽ wã mosã fala ansaba bainahum a yaa tɩ buudu pa leb n tar nafa ye nebã ne taab sok ye. Yawma izin, daar n kãngã ye, wala yatasaalun, ned baa ye pa sokda tʋsem pa yẽ, nebã pa sok taab yell ye, ned fãa yaa yell n paka tɩ Wẽnnaam tɩ fa man la ned ninga sakulat mawazinuhu, a tʋʋm sõmse sẽn wa n zɩsge mizaana, mizaane n ya paskille, paskille sẽn na n wa alkiyom daare, Wẽnd na n wa ne tɩ b yãls regl paskilla t'a tar bõe nuse yiibu, zɩlma ayi wala tõnd sẽn tar wa sãnema rãmb sẽn tara soab n peesd sãnema wa paskilla ya woto. Aya kãngã bãngdbã yeelame tɩ aya kãngã al-sũna jamaa a loɛɛgã pʋgẽ, paskilla ya bũmb sẽn yaa vẽenega, a tara yĩnga, a tara nuse yi na n doglame, ya bũmb ya pa wa ya khayali kɔa, pa wa yels ya tags yell ye, ya yels sẽn na n wa vẽenega tɩ ned fãa ne ya t'a reg kɔa, tɩ ya tʋʋm peesgo wana laaga t'a tara bõe zɩlma ayi maa nuse yi tɩ yembr be ka tɩ yembr be tɩ b na n ning tʋʋm sõm saka la b ning tʋʋm beeda ka, ya bũmb ya vẽenega, aya kãngã ya vẽenem woto tɩ Wẽnnaam yeel mosã tɩ b sã n wa wa ne ãdem-bi tʋʋma mosã alkiyom daare n dɩka tʋʋma mosã, tʋʋm sõmsã ne tʋʋm yooda n tʋg n dogl paskilla tɩ tʋʋm sõmsã sã n zɩsge, faman sakula, ned ning tʋʋm sõms sẽn wa n zɩsge mawazinuhu, a paskilla mosã, fa ulaika, Wẽnnaam tɩ bãmba rãmba humul muflihun, bãmb dãmb la neb sẽn yaa tɩlgdbã, Wẽnna tɩlgd fãa gilli. Wa man khafat mawazinu, la ned ning tʋʋm sõms sẽn wa n yɩ faaga paskilla zugu, tʋʋm sõms sẽn wa n yɩ faaga paskilla zugu, fa ulaika, bãmba rãmba allazina, la neb ninsi khasiru, sẽn bõne anfusahum, b mense, b bõna mense, bala b na n kẽ bugme fi jahannama, jahannama pʋgẽ la b na n kẽ, khaliduna, b na n duuma jahannam pʋgẽ. Tɩ Wẽnnaam yeele jahannama b sãn kẽ yaa b alhaala na n yɩ wãna wãna, tɩ Wẽnnaam talfahu wujuhahum, ay jahannama na n yõogda b nen-laasa bõe tɩ b welg nengã n gome, bala ãdem-biiga bugum sã n dɩ neda, bugum sẽn tog n zabd ãdem-bi yĩ wila fãa n tog yɩd yaa nen-laaga. Kɩ tɩ Wẽnnaam goma nen-laasa kɩf-dãmbã nen-laasa bugmã sẽn na n tʋ ne Wẽnnaam gomame alqur'ana pʋgẽ yɩ tɩ wãna yaswi alwujuh, Wẽnnaam goma yẽ la tɩ nazaatan lishawa, nazaatan wã tɩ bugmã a sã n dɩ a na n gesa nen-laaga, nazaatan wã yaa sẽn na n tak ya wala yãmb sẽn na n sɩɩ rũngã n tak gãngã n pidgi tɩ bugmã lishawa ya nenga nemda nenga gãngã la Wẽnnaam sɩf jahan tɩ wãna tɩ jahanma nazaatan lishawa t'a ked n pilgame nenga gãngã t'a tagda lame n tõoga woto ne poorẽ tɩ b lebg le wa ne gãn-paalle t'a le be ne a bala b welga ãdem-biis nengã n na n sɩgd bala nenga la parti zĩigẽ sẽn tog n wʋm bugdmã zabdmã n tog n yɩd yĩngã fãa ne laaga n kɩ tɩ b gom nenga yelle tɩ Wẽnnaam talfahu wujuhahum nnar tɩ bugmã na n vʋʋla b nenga, bugmã na n yõoga b nensa, wa hum, tɩ bãmba fiiha, bugmã pʋgẽ kaalihuna, nensa gãnemam yĩna nodge sã n get nenga f pa mi n bake pa sẽn laade pa sẽn yãbda yãbame tɩ yãbda tog n tʋ dépasse t'a lebg bõn-bãnd mosã yã yĩng ning me sẽn na n kẽ bugmã pa yĩng gãng la tõnd sẽn zãad ka wa ye. Wẽnnaam na n toeemã yĩnga la b toe yĩngã form gãngã mengã tagdmã na n toeemam na yɩla bugmã zabe rẽnd Wẽnnaam yeelame tɩ b nensa bugmã pʋgã kaalihuna yaa sẽn gãneme pa tõe n ges ye tɩ b sok b yaa yalla alam takun ayati yã wã mosã lebga bõe Wẽnnaam sɩbgra alkiyom daar yaa kõbga yi, b na n sɩbg ãdem-bi yĩnga la b leb sɩbga sũurã n paas sɩbga yĩnga la b sɩbga yama yẽ mosã la gom yoodo gom bala sẽn na n kẽ n be kʋraafo yẽ me yaa sɩbgr tʋʋl la woto nangã sẽn be yĩngã n dɩt yĩngã ne poorẽ b lebd wata ne gom-biisi tɩ gom-bi-kãensã me le namsda sũurã n paasde tɩ Wẽnnaam na n sok b yaa alam takun ayati yalla mam Wẽnnaam aya dãmbã ra pa yɩ yaa tʋtla tɩ b ra karemdẽ alaykum yãmb zug la yãmb da be dũni wã yaa b ra b karemd n togsd yãmb tɩ lagm n taara nug-bɩ wẽndem yaa haram ya lagm n taare maaba wa kalem bãensa rʋbsa bãng n legsa wa bãmb pʋgsa b ra pa tagd n togsd tɩ wã yaa lagm n taare wã yaa haram pa togsd yãmba Wẽnnaam sok b la woto n gese togsa yãmb tɩ yã wã fãa gɩdgame fa kuntum yãmb da yɩɩme bɩsa ne Wẽnnaam aya dãmba dɛ tukazibuna y ra yagsã lame yãmb da yagsda aya rã wa ne yel ning fãa dĩinã pʋgã tɩ ya zĩri n wa ne yel ning fãa tɩ ya zĩri tɩ laasd ka be tɩ sẽn tar goamã ãn n kii n wa ãn n kẽng n tɩ yã wa togse woto la yãmb da gomda tɩ Wẽnnaam yeel yaa tall woto n tall woto n tall wotone tɩ Wẽnnaam yeelba innahu kana fariqu min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairu rahimin mam tara maam Wẽnnaam yem sõma n da be yãmb pʋgẽ n da kot maam Wẽnnaam yetẽ yaa soab wẽnde yols tõndo yaaf tõndo foola yaoodbã fãa sẽn yɩd ne yolsgo fattakhastumuhum sikhriyan tɩ yãmb dɩkbã maan n sabotaasdba ha tɩ yãmb sabotaasba wa kɩtaba tɩ yãmb me wa yĩm maam Wẽnd yelle. Yãmb sabotaasã bãmb maan b nin-yaalse n pa fab ye tɩ b kengda dĩnda tɩ b pa woto la n tʋba la y zaalba. Yãmb da yɩɩme wa kuntum minhum tadhakun. Yãmb da daada bãmba rãmb wa a tɩ yãmb wa la asr ka mosã. Wẽnnaam yeelb la woto bãmba rãmbã la didg pãng ne wẽn tũud tɩ yãmb sabotaasb n yaalb n tʋba hal tɩ b kell n maan sugr ne Wẽnnaam tũudum hal n kɩd wa wakat yãmb me wa wa tɩ Wẽnnaam yeel sã yaa woto yaa Wẽnnaam leb n sok b lame n ges yaa yãmb kɩf n dãmba yãmb menga woto wa yaa kam labistum fi lardi adada sinin yʋʋmã wãn la yãmb paam n zĩnd dũni wã yãmb n zĩnd dũni wã yaa yʋʋmã wãn la yãmb paam n maan dũni kam labistum yaa wakat wãna la yãmb zĩndi dũni poor zugu la adada sinin kam labistum adada sinina fi lard ya yʋʋmã wãn la yãmb zĩnd tẽngãng poor zugu sokob lame kɔa yala yãmb paam tã ningrã pa sek Wẽnnaam tũudum la b yeel yaa labisna yawman aw bada yawmin tõnd sẽn zĩnd dũni tõnd sẽn mi yaa raara yembre maa raar wɛdga pa t'a raar meng complet yeelame yaa raare complet maa tɩ yaa yibeoog la midi tɛka bala nangã sãn wʋmba b pa le tẽ tɩ bãmb meng n zĩnd dũni wã meng t'a yʋʋm yɛs meng yaa sãn goma bal kɔa ãdem-biis sã n zĩnd dũni ka tɩ Wẽnnaam kõ fo neemã wã gilli fãa tɩ fo pa tũ Wẽnnaam maan kaalem n tɩ kẽ Wẽnnaam bugmã pʋga fo wẽnda be neemã ning pʋgẽ fãa fo yĩma lame fo pa leb n le tagd fo zĩnda neemã pʋgã baa yaa yʋʋm yɛng menga fo getame fo vɩɩmã fãa yɩ nang wo nang bala tɩ b sok b n gee b zĩnda la b tɩ bãmb n zĩnd dũni pa yɩ raare maa raar pʋsʋk ye tɩ Wẽnnaam yeelb yaa la b yaool yeel yaa fasal l aadin tɩ b sok neb nins mi b sõdga sõma wala sãn da tɩ malɛkra tɩ b sok malɛk rãmbã n ges malɛk rãmbã yẽ mim tɩ tõnd zĩnd dũni wã pa yɩ raar maa raar pʋsʋk sãn da tɩ b yeelame tɩ b sok neb nins n be bãmb pʋgẽ neb n da beenda mi sõdga mi geelgo geel toorame mi geelg n tõe n geele tɩ woto yɩ woto wã tɩ b sok bãmb n ges yala tõnd sẽn zĩnd dũni wã yɩɩda boto sɩda Wẽnnaam yetɩ a yãmb sẽn gom-gom ninga fãa gil kɛpɩ yãmb bãng bala yãmb sẽn zĩnd dũni wã yẽ pa yɩ rɩlame tɩ yaa bilf bala qala in labistum illa qalilan yãmb pa zĩnd dũni rɩlame tɩ yaa bilfu la yãmb sẽn da ne yaa pa t'a yaa wɩsg ka yaa bilf la yãmb zĩnd dũni la Wẽnnaam yeelame law annakum kuntum ta'lamun tɩ yãmb sã n da yɩɩme n da miin lame bũmb ning n be laasra la yãmb da mi ãdem-biis sẽn na n kɩɩs Wẽnd n tʋg n yã bũmb ning sẽn yaa nanga yãmb da pa na n kɩɩs Wẽnnaame la ay yãmb zĩnd dũni wã yãmb pa mi rẽ wã yãmb gesamde dũniyã vɩɩm zĩiga yãmb pa na n ki tɩ yãmb maan sẽn dat la y maan yaare y pa tags laasr yelle y pa mi Wẽnnaam yelle yã wã n wa n kẽes yãmb halgrã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sokb n gese afa hasibtum yala yãmb kɩf n dãmba amaa yãmb tẽedame annama khalaknakum tɩ tõnd Wẽnnaam naana yãmb bala abasan reem yĩng bala zaalem woto bala bala Wẽnd sãn naan ãdem-biis tɩ pa sabab n be yaa yãmb tɩ yaa sẽn deem wɛ ba rẽnd Wẽnnaam meng yɩɩda woto kɔa tɩ Wẽnnaam yãmb tẽeda maam Wẽnnaam naana yãmb zaalem bala wa annakum la yãmb sãm ne tɩ yãmb woto wa la turja'una yãmb pa na n lebge ilayna wa tõnd Wẽnnaam nengẽ alkiyom daar be tɩ Wẽnnaam yetɩ fataala llahu lmaliku lhaq fataala llah Wẽnnaam naamã zẽkr n yi Wẽnd sẽn na n wa maan yel yaal woto kɔa Wẽnnaam mengã yaa naab yaa na zẽkdg naaba tɩ Wẽnnaam bee al-arsa zugu ne Wẽnnaam wa naan bũmbu tɩ yaa zaalem Wẽnnaam yeela woto kɔa tɩ Wẽnnaam tɩ almaliku Wẽnnaam yaa naaba yaa soaala Wẽnnaam soolmã me pidem pa soolem sẽn tar tɛka pa soolem sẽn tar sɩngre Wẽnnaam soolmã pidem almaliku Wẽnnaam yaa naaba n yaa soaala alhaqu yaa sɩd me yɛsa Wẽnnaam yeela pa yel bid wɛ sã n yaa dũni ka yaa tõmb yaa tẽng naab yaa pa soolem sẽn pid wɛ la pa soolem sẽn pid dɛ bala fo me yeelame tɩ fo me yaa dũni rãmb yõoneg tɩ bãmb me yõgendẽ bala na yel n paam tɩ vɩɩm kẽng bal kɔa sã n pa ned n tõe n yaa naab rũndã beoog n lebg bũmb to ned n tõe n yaa nin-berre tɩ b yik n yaala beoog tɛka ned yã wã ãdem-biibã a ye soolem pa pid wɛ wa fo me n bes zakd fo sosg paab la koama pa soolem sẽn pid wɛ fo n be zakã pʋga fo tõe n maan yelm tɩ fo yõk fo n tɩ pag tɩ pagã ne koamã kell zakã pʋga fo soolmã be maa ned wa yõk fo biig n tɩ pag tɩ fo kẽnda fo na n maana bõe maa malɛk rãmbã tɩ kʋ fo tɩ fo lebg zaalem koamã be be bõe la fo na n maana ãdem-biig pa be sẽn tar soolem sẽn pid ye Wẽnd me sẽn wa n dɩk bũmb n gũnug fo tɩ yaa dũni wã yell pʋgẽ tall gãlg n meng la tũ Wẽnnaamã pʋgẽ yaa yã wã soab bala n tɩlgde fo sã n ges mosã tɩ fo yaa naaba fo naamã pidem fo tara pãng n tõe n wõr fo sẽn dat tɩ fo wõr fo sẽn dat la fo maan fo sẽn dat beoog ning wat n vẽe tɩ Wẽnnaam dee naamã n bas fo maa Wẽnnaam ree soolmã n bas fo tɩ fo lebg nin-faoog n kẽnd mosã tɩ lebg nin-bãaneg tɩ yɩl n vɩɩm tẽngã meng lebg goam yẽla fo zoe n teese bala fo sẽn wa n be tʋʋmdã taoorã fo pa tʋm fo na sik tɩ ned leb n yã fo ning fo sallem wɛ fo wẽgame wɛ tɩ yaa fo pa na n tol n le sik kɔa tɩ Wẽnnaam ning f yãnd mosã wɛ rẽnd ãdem-biiga fo sẽn wa n be ala ning fãa maan sugr la f maan zemzem rẽnd kɩtame aya kãngã kõta vẽenem tɩ Wẽnnaam yaa naam t'a naamã pidem ãdem-biig wa tagsdẽ tẽ sã n kiis saam a sã n sẽn yã wã yaa yalem sẽn ta tɛka yã wã woto wã a yaa yalem sẽn tʋlg n tɩ ta tɛka bala yã wã mosã ned sẽn tagsd yã wã mosã rũmsã sã wã yã wã soab kɔa sig meng ka bɩ a pʋgẽ ye bala rũm yaa. A miime tɩ Wẽnnaam naana yẽ yaa tɩ yẽ me tʋʋmda, yẽ me wãbd yamdo la a gilgd n maan kẽer n tar sẽn date tɩ bao yõka n kodg bala n dɩ bal kɔa. Kɩdame tɩ fo sã n yik n dat naag fo yõk yaa yẽ a sakdame tɩ fo yõka bala n sẽb n galg bala n koadga bala a bala naag sã n tʋg ãn n tõe n yõka tɩ n pẽlgemda a rũng me sẽn dat wa la fo gãad n biiga Wẽnnaam naan fo tɩ tũ Wẽnnaam fo wa tagad tɩ fo sã n kii saam d solgemde a Wẽnnaam naana tõnd tɩ d be dũni tɩ nebã kʋʋ taab zaalem n tõe n tʋg n fãned arzɛka n tõe n tʋg n dig neb n yiis b tẽngẽ zaalem zugu pa sɩd zug ye n tõe n kʋ ned woto t'a pa maan f bũmb ye n tõe n taa zãma n tõre n wẽge tɩ nasaar dãmbã sẽn sɩng wẽgd Afrika yʋʋm haa wã yõ fãa fo n wẽg n wẽg n wẽg n wẽg n kʋ nebã n tʋm tʋʋm beeda fa fo sã n wa kii saam est-ce que yam soab yã wã sakra yam reegr sɩda yaa wa yaa Wẽnda bɩ nanam sã n be dũni ka nebã n pa so tõnda yaa baa mi yaa tẽng soaalba yaa waoog taab tɩ d waoog taab kã ãna soa to ned fãa pa bãnga to waang wɛ tõe n yeelame tɩ yaa bãmb la b rɩk zamaan n gũ tɩ bãmb me ged zamaan tẽngã zamaan gũudba tɩ bãmb me gũud yẽ tõe n yeelame kɔa la ãmba zamaan soaal pa so zamaan dɛ yẽ yaa tõnd me n tara waoog taab bal kɔa pa ned baa pa soa to wɛ ned fãa tara liberté bala ned fãa wa dũni ba bãnga to waang tĩiri ned fãa pa bãngda to loogre yaa tõnd me waoog taab bal kɔa bala sã n pa tʋm fõ wẽn kɩɩsame zamaan soaal pa tɩ n yõk n maan yel wɛ sã n pa wẽgd zugu rẽnd yaa tõnd me waoog taab bal ka ned baa pa soa to wɛ Wẽnd n sod fãa bala bõ rẽnd kɩta mosã ne sẽn yaa zamaan dãmbã tɩ tõnd vʋya yaa naag fãa tara a na kẽn la sẽn gãlg wɛ tɩ gendarmerie be be wɛ commissaire be be wɛ tɩ police be be wɛ tɩ maana wẽng bɩ yõka n tɩ pag wɛ a tõnd mengã dũni wã vɩɩm pʋgẽ tõnd pa tõe n vɩɩm tɩ d pa yõg neb n pag tɩ sak vɩɩm ye n yaoole tɩ Wẽnnaam sẽn na n tõnda Wẽnd nengẽ sãn kii saam tõnd daar pa maan sugr n bas taaba ned sãn kʋ ned yaa bɩ maan sugr n basa wɛ pa neb la b n dig n yiis naam zuga la pa tõe n maan sugr n basa a yãmb ãdem-biig pa maan sugr n bas tɩ looge ye tɩ Wẽnnaam base yãmb me ges tɩ yã wã pa yam taga kɔa ned sã wa yetɩ laasr ka be ned sã n ki yaa zaalem fo sã n dar pig maasr maan doaaga n bas yã wã soaba fo basa pig maasre Wẽnd ne Wẽnnaam ned tɩ ãdem-biig sã n kii saam geel ka be b sã n kõ fo lig tɩ fo bao yalem peb reng n maan doaad fo bas yã wã soaba fo bas yalem kẽenga bala pa na yaa yalmã to yaa sẽn zʋg yã wala yalem ning sẽn kẽnda korkoda yʋʋ noa meng sã wã yã wã soaba bala yẽ yaa Wẽnd meng n deega yamã n basa kae a sã n da paam la yam fãa pa yɩt woto ye la ned Wẽnd n kõ a yam n kõ a laafɩ t'a mi tʋm n me tẽngã n mi sɩlg fabrikri n tõe n tʋm tɩ nu-lebg pisi Wẽnd kõ a yam kãnga t'a tõe n ta sora zug yã sẽn ges goa wa n ges rɩtengã mobil pa wat na wa põna n tõog n yã sora n loog n yetɩ ned sãn kii saame fo sã n bas yã soab fo bas yalem hakɩɩka rel sãn kii saam wã pa yam dãmb goam ye pa tõe n kɩ tɩ sa woto ye ned me sãn dag n dɩk loɛɛ-kãngã wala neb sãn be tɩ bãmb dĩinã yã wã yaa tɩ bãmb loɛɛ pʋgẽ ned sãn kii saam yaa zamaanã meng taoor dãmb segr yõga bãmb n pag wɛ bala b ratame n sagd nebã ne wẽn kɩɩsgã tʋʋm mosã wɛ bala sã n kii saam yaa fo na n tʋm tʋm ning n paam ligda kõn tʋme baa ne la sẽn na n kʋ n paam ligd kõn kʋ n paame n yẽ ne fo sẽn na yetʋga yaa talg n ki talemda fo na a ra kãpa neb nins sẽn vɩɩmd talemda woto wa tɩ neb sãn da tɩ talemda me sa wa ba wɛ pa rat n kẽ wẽn kɩɩsga ye pa rat n wẽg ned n dee ye pa rat n tʋg n maan ned pãng n dee ye pa rat n dig ned yiisa soolem pʋgẽ ye n maan sugr woto bala n wõrb menga tɩ yaa rẽme b pa rat n kẽ yel-yooda la nebã kʋʋba la wagdmã la zũnd zãnda la harama n kɩ tɩ b yaa talse tɩ b kell n vɩɩmd talsã ne nimbãanega pa paam ro-sõng n gãane saaga wa t'a kell n lub roogã fãa t'a kell n ki woto tɩ yã wã soaba tar arzɛka yaa nebã kʋʋbo yaa drog la a tʋʋmde yaa zamaana sẽn gɩlg yaa ninga la a tʋʋmde yaa yek neda n tɛɛsa buudã wag n fãa arzɛk n basa yaa wa ne kalas mi goab n yek mobil tõre n sig nebã n pãbe n deeg b arzɛk wã la bãmb me tʋm yaa ara kãpa tɩ bãmb me ki tɩ sẽn maana sũur bãmb ne wã ki tɩ fãa yaa zaalem aske ned sãn yel yã wã yaa yã wã soab pa sõm n yõk n dog bag prison sɩda bala ratame n wub nebã wub yoog kɔa ned sãn ki saam yaa a rat yeelame tɩ wagda wã ra bas wagdmã ye nin-kʋʋsdbame terrorista b ra bas ye bala fãa yaa baoob wɛ ya ligd baoob wɛ ned wilgame sãn n ki saam yaa woto wɛ ne wilgame tɩ fo sã n tʋg kʋ ned bala saam b sã n kʋ fo me saam ned yã wã pa loɛɛs ma lislaam segd yiisa meng loɛɛ-kãngã pʋga pa lislaam loees laooda kɩf n dãmba kɩf ne me pa kɩrɩt kɩf n tɩrsa dɛ kɩf n dãmb kell n tara kategori rãmba kɩf n dãmb n be yaa kɩf n yaalse pa tar yõod kɔa wala kɩf n dãmb sẽn tʋrg n pa tar b yõod zãng-zãngã loɛɛ la woto baa ye pa tar yõod yaa la ket sõs-sõs taab bilf-bilfu rẽnd ned sãn loe yã wã fãa yaa wẽnga ned Wẽnnaam yeelame afa hasibtum yalla yãmb tẽedame tɩ maam Wẽnnaam naana yãmb zaalem yel ka be a Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam naamã sẽkame Wẽnnaam yɩlgame n yel yaalse Wẽnd wa maan bũmb n pa tar hikma be n maan bũmba tɩ yaa zaalem woto la Wẽnnaam yɩɩda yel tʋʋm kãngã tʋmbo rel ayra la woto rel bũmb ning n na n tʋg n baas aya zugu yaa sẽn gom wãna tʋʋmã peesga yella. Bãngdbã tara yõs taaba yala alkiyom daare b n na n peesa yaa tʋʋmdã menga la b na n dɩk n maan tɩ lebg yĩnga tɩ b rɩk n dogl paskilla tʋʋm sõm zaka la tʋʋm beeda ka bɩ yaa neem ning n tʋma tʋʋmdã meng la b na n dɩk n dogl paskilla bɩ yaa tʋʋma b sẽn gʋls karaas nins pʋgẽ wã yaa kara kãens la b na n dɩk n dogl paskilla bʋg la b sẽn na n dɩk n dogla. Bãngdbã yõsa taab gom-kãensã pʋgẽ la wakata taame tõnd sã n kẽ be pa gũus wakata na n paamd la wɩsgo rel na n yãnsa ka Wẽnnaam sã n gʋd n taas yob ne laafɩ la sũ-noogo vẽenem ning sẽn wat n be be na n dɩk n kõ taab tɩ Wẽnnaam sã n sake la sã wa yaa soab fãa Wẽnnaam we manegd yella alkiyom daar bala la Wẽnnaam sã n manegd yella menga pa gũus pa na n pees tõnd tʋʋma wa bala neb n na n ta laasre tɩ pʋrem pa pees ye bãmb taame wã yãb meng arzẽna ãn tar na n pɩʋ sɩrata ya wala kalbark ya wa saas n yã woto bala wɩla sɩrata b sẽn gomda bãanemã ne ya bõe bãmb meng pa yã wa bãmb meng pɩʋʋga lame tɩ yas taoore bãmb meng pa mi tɩ bãmb pɩʋʋga lame meng wẽna kẽesdbe neb nins sẽn na n kẽ b arzẽn tɩ Wẽnd pa geel b tʋʋma bãmb yaa b loogdo t'a yãs arzẽna nabiyaam salam wa t'a n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ pak arzẽna la no tɩ nabiyaam loog ne bãmb dãmb n kẽ wẽna kẽesdbe tɩ yãmb sẽn ne paskir la goama la bõn bõya b sã n yiisẽ wã n degd fo nifã yẽ wã fãa pɛl n yik la musiba la Wẽnna sõngd fãa gilli Wẽnna gʋd n taas yokr ne laafɩ la sũ-noogo wa n bãng zĩig ning n tog tɩ zemse Wẽnna kõ la sõmde wã yẽsg zĩig ninga Wẽnna yaafd fãa gilli. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.